Assalamualaikum. Bersama saya Ratna Andiani. Yuk kita utak-atik ramuan. Sekarang saya akan membuat minuman, yaitu wedang rempah. Yuk ikutin saya membuat wedang rempah. Bahan-bahan yang digunakan yaitu kunyit 1 ruas jari telunjuk, kencur 1 ruas ibu jari, dan di sini saya memakai jahe merah 1 ruas jari kelingking. Bisa juga bila tidak ada jahe merah menggunakan jahe biasa, dan madu secukupnya. Iris kunyit. Kunyit merupakan rimpang yang sering kita gunakan baik dalam masakan maupun digunakan untuk jamu. Kurkumin adalah zat aktif yang memiliki antioksidan yang kuat. Sebagaimana diketahui, antioksidan berfungsi untuk melindungi sel-sel dari kerusakan yang disebabkan oleh radikal bebas. Iris tipis kencur, di sini manfaat kencur yaitu untuk mengurangi batuk. Kemudian iris tipis-tipis juga jahe merah. Para peneliti menemukan bahwa berbagai kandungan yang ada di dalam jahe merah dapat bertindak sebagai anti peradangan, sehingga dapat membantu Anda dalam melawan peradangan baik akut maupun kronis. Jahe merah mengandung oleoresin yang lebih tinggi dari jahe lainnya, di mana oleoresin ini bekerja sebagai anti peradangan. Setelah bahan-bahan kita iris, kemudian kita masukkan ke dalam cangkir dan kita tuang dengan air panas. Kemudian kita diamkan lebih kurang sekitar 5-8 menit. Di sini sambil menunggu sesekali kita aduk agar semua bahan tercampur dengan baik. Jangan lupa subscribe dan aktifkan tanda lonceng agar Anda tidak ketinggalan resep saya berikutnya. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Untuk penambahan madu, di sini saya menggunakan 3 sendok madu. Untuk pemberian atau penambahan madu sesuai dengan selera masing-masing. Dan perlu diingat, penambahan madu jangan pada saat ramuan masih panas karena akan merusak dari madu itu sendiri atau komposisi madu itu sendiri. Selamat mencoba dan sehat selalu.